Perias nakulang wata pasu-pasukan do siap kamu raja hidup udah nami nakalian hata pasu-pasuan Tuhan yang kaburu muna. Oh, namang bro. Sonari nung matabereng laikon bostang noang di pugu ni alamanon sisa datang yang dawita ang giat tung di ain Tuhan iyong tulad bunga sonari di sude pinopar meninggal tua mau niyan meninggal sangat laikon Matutu. di budian na sisa datang yang dawita raja nami tu pinopar ina dua-dua molo adong do penaso tubuhan anak nggak dipudian nih laikon naso matutu. diaka naso tubuh buru mak diaka persikola dilihat debata mah habis taran dilihat debata bisuk dot keceng di umur diaka noktuk umur naso dapatan rakak kobe saya dipatok debata mah rakak gabe rokap sama dua tu pinopar ni like pun ada bado pon Matutu. raja nami dilihat kamu do dihami kesempatan lau manop pahamu hula nami saluhuna sude na kuberek kami noain jojor di buku ni alamanon raja nami dok na dua dak sudah tulu minna ala sosakko jadi bahia dak sudah pasaton nami ada ni mami Tuhanmu ala si bainon nami nasusah dia Matutu. mono tuk sama dia kan dapat bainan nami akaraja nami lasma rohani badamu lasma rohani todimu sidok bodi mahami akaraja nami Mau lihat mah raja nyawang buru. aboy pangidon nami to terami raja nami Nunggu lihat buru. bam orang isi debat ala sisa dato terus jangan kaningan kamu udah nami doh buru nami langsung mau bagi dohami kodak sobai asal sobah-sobahami jo raja ni udah nami yo bakamang mana dengan
asa tinaw ma Ethiopia sa selatan. Bahan marian ko das Ethiopia nas padoma tuha sa hatan. Nagkabalak na sa nami direkta ni kamu di bawah sana pasok kamu ro mangadobi gokodo jojo nami ima di namar siala di nang matua dulu sada na tua na warong nami ima opu orissa doli na baban nauk sauru batuai sada diro karja nami apala di hari dauli di bulan dari gadamma patu paul nami ada nagok ada persaru batuan ni na tua tu raja ni dongat tubu raja ni ale tarlumobi ma di raja ni abang baru nami lumobi itu ula nami salibutlah jadi abang raja inak suri pada tak terbaik so adong na orang lubi dipamerin nang dipangalakkan nami apalagi ulota sadario so tung kami masih surat kita kama tanya aku kamu mah asang dia diburian lina tua nami on naksor moto dapat apa sepasu habis alumna nasa suhon tanggungui ma paparan ni na tua selagi roh karena nami terkas bangun orang nami iya nakon ni na tua aman yorisa na inang manak opu gapa na baban nung majumulo madapat tutuhan na yakal bulan lauk saltu ia anak si nomor 2 dan adong dope tidak tuhata agak biu ngomos bagi dong nami asa tanya kamu sudah paparna tutuo tapo tanpa sepasu silas berora selagi dok karena nami akai naksuri pada salut nama Nabi Muliso sialanido ubah kupatu pahami mau tu harap kupatu pahami so uning-uningan kali sebenarnya nami dapat taktahan asal dia tu sadada kita nomor hula barbur salut dan nama siawalahan martanya tutu akta asal masatu akta pasu silas teroha tujuan nario di budian nina tua nario jadi tuksonan ibu per kata huwa sisakan berbuat padua di hasugutom ulam saur batua mau raja nami di elek-elek dong panggiduan nami Tuhan una raja di dongat tubuh raja ni ale-ale raja di buru terlugui masih raja ni hula nami salutna no liate horas mari kita salutna tuwak tama nama dongani amin ini perkuatan ini mana perkuat ni nagawa nami jujur mulu riwayat hidup jujur mulu di pertuan ni among nami on ina op pengurusna doli on ayo pung nami opung badia mengharap boru ni raja sial litem ni huta boru manalu sial silado boru sinaga musai sial bahal batu ay tumuri opung nami on opung badia on di bahasa tuan do opa anak opa boru molo anak siap kanan lima opung solong bau manang gelar situa doa mengharap boru ni rajai boru sianipar nasian pelangge boru sianipar musai nasian ait mabar di bahasa Tuhan na di opung nami dulu anak obat boru anak siap kanan lima opung mindo mengharap boru ni rajai sinaga sian lipeng ni huta 5 juta sian lobu tua
Anak si nomor 2 ima opung surung ima opung ku mangalak boru ni rajai boru siahan. Nasiap kotonga anak si nomor 3 ima opung alpi. Mangalak boru ni rajai boru nainggolan sian Medan. Boru siap kangan pinahuta ma tu marga shopping nasian di penihuta. Boru si nomor 2 pinahuta ma di tu silitonga nasian si Marok Boto. Boru ni si nomor 3 pinahuta ma tu si Majuta nasian catur. Boru si nomor 4 pinahuta ma tu sian nasian si gapo-gapo. Opo si nomor 2 ima opo surung di basa-basa tuado sada anak opak boru. Anak siap kangan ama surung manang opo orisang ima damang nata adopi. Mangalak boru ma boru ni rajai Huta Barat dan siap tanah Jawa di basa-basa tuado dia damang 3 anak 2 boru. Dan boru siap kangan pinahutama tu amang boru na ibaho nasial sidekara. Na boru si nomor 2 pinahutama tu amang boru nami utasoit nasial nasebe. Na boru si nomor 3 pinahutama tu amang boru nami gersak nasian saribudolo. Namboru si nomor 4 pinahutama tu amang boru nami siombing nansia Medan. Ya anak damang on siakangan ima agakku amani orissa manang opung si gapa doli. Mangalak boru ma boru rajai silalai nasian setak di basa-basa tuado di nasida wal boru ala alai anak dan ado. Jalan nunga be perjol dahang ima rujung ngol. Anak si nomor 2 ima au sendiri mangalak boru ima boru ni raja ima pasaribu nasian Medan dan adong dope tubuh nami. Anak si nomor 3 manang siap kudan mangalak boru ni rajai manuru nasian sirupungan parabat. Di basa-basa tuado di dasida sada anak boru dan ado jalan nunga ngakong be marujung mulu. Boru syakangan pinahutama tu siagian siang Jakarta di basa-basa tuado di dasida sada boru. Boru di si nomor 2 dan marhamuliak dope. Pohopu di damang on boru ni abang si orisa walu halak hela 2 halak. Boru syakangan ima pangwaran ni damang on dang marhamuliat dope. Boru si nomor 2 pinahutama tu sia aturi nasian paranginan di basa-basa tuado di nasida 2 anak dope. Boru si nomor 3 pinahutama tu marbun nasiat jalan dulu mertimbang dang arong dope tubuh ni nasida. Boru nomor 4 5 orang pitualu akan di bagasan persekolahan dope. Ya pinopar ni damang on anak parumain boru hela siahala pahopu sian anak siahala pahopu nasian boru sada hala nono 2 hala penguma sudah pinopar ni damang on 22 hala jala ido amang raja inang soripada asa buan hamu hani bidang yang muna asa tubuan anak masuk tubuan anak asa tubuan boru masuk tubuan boru asa marhaso hotam na naso marhaso don dope ibur-ibur na gorang akada dana tiur suge ng akka persanota amang raja inang sori pada moro adong na urang lobi paragi di damang on bitikingolu na makon mahamu nama siang bagas rohamuna moro adong utang manang singgir di damang on rade dohami manggarat dohot mancalo mauliate sokonima riwayat hidup na nabyo ultima kita salutna salumobi ihauna kona niya sunton kone kamiro i tusniro hamuna ima ipertianon dari sederion ari nauni ari narengan ari operasianon ima di perkuat ni Dua tahun kepolisian Gori nakaningan di
sa parhok kamulo taringot ko riwat hiluma dari ko partisi ami pe ano dia kanuli ano dia kanaringgat do Sudina hatta kita panalingkyon kita mahipasok napiligagasat sa kawanon alay taktong do kita karnas niroha Masyere na ba? Nangarang ngayon masarap ta. kabugoy di Sudina nagilok ko muna kung atumuna olu songinan sa hatwat kaula-ula dahil Tuhan mana sida nasasaha ka kayo ito jadi ito sinirohan namin orang ito sarah kami matagkata Mau dati. kasahat kang hakanauli Tuhan muna bona niya sunita na para dipagkakyanon siya ko sinirohan may berarti marito hatta jadi mo ito kisyan Ako pinuhay ng madokata. Tuhan muna. Nauk si sala patuhan maagya kaya. Mau dati Raja Nami. Patuhan sehari huterik kami do. Yung sinyorohan muna. Imarundat ka sa daryon. Di na lau pausukon. Ari-ari ni. Dokyon ima. Dokyon sa duri. Nakaningan. Ipatorak kamu do. Ima rinok perjolo. Nagsusun. Sayang dia matutu. Hamuna sa luhut na Dinos niro hamuna amite manurut dinaringgam na tasoma rimitahi bubuna jara sararo hamu merek kami asara niroha amite las doa nami merek kami isara niro hamuna imarina lao pausukon ari-ari ni nagweto isialani ang diak ma isalo tuhatta nyon Makta na tahahulog yun, alakon na ma, ari perpuli di mana nakaningan, bunga marungo di mana 20 tahun, bunga umur nagajang. Sada pasu-pasu di debata umur nagajang. Alay na arong, dari pas di video. Sudah dihami doon nakaningan, ipopran na, lima di kota nami, masuk mata-mata. Sabi diat, dapat kita nyata dapat serotak itu kena terus Tuhan. Lalu kita parana di akak nama sekolah di mana kaningan ternyata saat dia jorma nabisu tujuan nyari jorma sipajulur jorma karitan narubirisma atau bunda sumorok di itu bertiba di kemudian ini tua-tua dia tak parana saya dulu mak anak rilis baru terus dengan namanya sahat nasor matua. Asal dulu mah hari-hari di pertukaran hutan. Dua anak nomor sangat pada sida baru nak akan nomor dua. Sahat sulu sahat matua tean. Bapak saat kami akan lewuri. Baru mah agak biar. Buat dimahami. Ada. Kami mah protokol. Karena abang buru nami. Kadu suruhan nami. Kalau saya pilihan kata sudah kami dapat ini. Ulang na sa urmatua. Ihamu sa luhut na oparan ni amang buron. Ala riting ko hamu rekam. Jaladus rohamu. Nang senamamukta sa ato na maujugi. Anon ihamu. Totong na dia tuat kita hahipasok. Tiur maulaw tong mulai mamuka sa ito na maujugi. Kami ro hula-hula siya. Sesuai dengan pakatayota, molo si patupang namin, ulus panyal. Sada may nakaling sabuk ni abang buru namin. Oh, lu tuh Sa pulo pa masya kami hula-hula muna siyahan. Dala dua manon siya tulang gugubo. Jadi ho kartusi astabere tikti hamua mga turhon isian non naro kapag dulu itu tulisan namin. Oh, lu tuh So lima silohan namin tuhan. Oh, lu tuh Terlebih hamu sudi raja ni abang buru namin. Mulai may isang anak buru, parmain, hela, pahupu doho cucu,
tonggol lihat Tuhan hari pas. Alani narohami hula-hula mula. Huwakai ma ulus kanyari non. Anggiak ma. Mangulus dan buhok mangulus di tokimu naon tujuan nari. Suatu ini berek kama mengguru. Sian nilai. Ayah sima rohani Tuhan. Hatanya risol. Dengan nami ma. Andok perpudina. Hindi na tinggal puji. Tinggal doa. Amat kana merturi batama. Jalan apa santong pasu-pasu. Dihasatan na hamu mga turko. Diamu bermusik kami. Satu mula-mula na satu mula topa. Kaya kamu magodang mula-mula di kami. Las pada muamu na kontak sopa-sopa. Lihat parhorasa las bisong mahami pasaton ulus duaya na konnamion ima ulus panyari gay kamu ma kodang mga diti
Buha akamang buru, uamang buruku. Di hamuna sa nuhud na keluarga besar na baba lumobi di paparan ni amang gor namion akka ito akaleku molo pituk songoni ulos na gajang ulos si toro rabu dalam nami mon mang itu tamatan nomor 2 di bata asa gajang barita gabe gajang barita horas tutik kitikinan do martanda songon dadian masipatulu songon dalanon songon na pinabuha mo rakanin di patulang sa mo rakanin di jujur mulu ni lain namion angkir matong di bailin amatan nomor 2 di batasi karyon aja lah di pasahati dia kadar danahi ibu di rumah godang kami sudut na dubengan itu tik-tikinan yang roon di pertuan nyelekon pangiron nami tamatan nomor 2 di bata naso tubuan anak mapas-pasannya matan nomor 2 di bata naso dapok rokap di tongos Tuhan masih rokap itu dina doang dasar rumah itu tik-tikinan yang ro songon di majo hatan lauli kasahatan isuwati su ulo sudah basat kami Tuhan tarsingot tu emen nomor ludu do cipulito di anong may basat kami songon ni majo hatas kami guru usipuliamin usipulim namin nama mau dati batulangan roham la pasat teman-teman ni akan tinggal ata pasuan Tuhan salutna pangurumu terlalu mati peparan ni ayam guru mulo las di pasat tamu parhitian itang yang mutu tuakta marhite ulos nagajang ulos torok rabu andia matitu asiran ang tanwar tua di bata di saat pombay tu si kacang ubumahan sa luna tanlugoy na pupar di natuto las si torok pinokta raja nami tulang na tulang arong buhatan na tuwa na wando tak sudah tidak bursa sakit jadi balian tak sudah tarak dot Dakte si patukaw ni tangan musuh sa dia Raja nami tulang na tulang Tuko na tangan masang papihani Roma takot terajai Bane marohani rajai Roma hani raja nami na masamba Asabor hatani laban pa tulang nanyo dok at tulang nanyo pagkaw mangusik na partusip
raja rohamu dan lupa hamu di kawana tukso kudut do rohamu kolak tangan marcoba rohamu laman induk kamu laos di pasar kamu do masih dua natung nami merbunga-bunga do tangan nami di baik kamu anggir natung mami tamama sama tanah mertua di bata di hamu nasalu na poparannya mang boru namion di dok na tua-tua asap pinang tikok kutur ma di topi utafian tusi hamu mangalak kasaluhun na saya tusi hamu dapotan persaudian dok songoni manang di saluhun poparan ni lekon asa tiu ay isumu gajang ay dibodak mamit tamama sama amat taman mertua de bata di saluhun na poparan di keluarga ni lekon asa si gajangur may jala si tono pinobdak langsung di masa tamu matutu perjaparan na budak na rugay dohok piso-piso asi marohannya mata nomor 2 di bata mar libagat damat tong jalom muna kasu-pasu tupahonnya mata nomor 2 di bata mar hite gabe na diulah sunu na pina tutik-titik kinanang ro asa ada honon nami masong idok na tua-tua asa bagot na marhalto na niagatan jururian horas kami hula-hula muna na majalo asi marohani Tuhan di pasu-pasu mahamuna mar libagat dan mar ditatudu tutik-titik kinanang ro akara janya mampu Biskuhan mah sikap yang ananu ngasih kok bulan nami tidak na tua-tua tinahungol tiyo pinain kupanuhatan baik dihami amang kodak si tiyo padu mudamang tugodang hasahatan jadi mana Jadi bagianmu bulan teman di Tuhan, bulan teman di Tagalog rohan sa taladawa awang mga omat kamang paliban mono sa tangi-tangi nakingam ang kapuran niya kaulawat sa magkadabo ala na wala pakulak kami pe roha kabang mu marbabaan ng mamu ubawa ro tuto magtitikutikola tong kwa di Robian molo kung arop penon na humurang margia perkorak di babaw pakatamu tutuan dan arong pernah namin son kami ro siang sudah pasaribu asa susuge pinapari na naman asa sadahan mo son dagi ay pinangga son dagi ka pasantol na naman sudah ka pinapara asa dia man tudo son na katuan na magdok asa tugo tim di rumah tugo tim di pos bunga sehari tua lima lain namin Gawin may dong akas pinaparasikan na poso. Sa solo tututuyan. Kami noon ulos nabigyan ulos tulong karbon. Sa mahal kabigyan saat na pagkuratan. Hindi ma? Mas marohamu ala daw luat nami. Jadi sungguh magihamu lain nami doak na boto nami sa luhut natin. Posdorohan nami sen hula-hula muna marga utabarat. Nabaling utama sinunon nami sa merokon ni hula-hula na baban nakingan sadahamu bolo pawahaton sada natoras na maruzungulu dibudilo delegon hinaulina dang dijulo dibudilo alani pita-pita nami kuamuna komparan nemang buru namion sadahamuna bersatulah mulupe buru boyro pabay so pabengan ni anak di badulu ma hasadon ni rohai di bulan dari dukta taruh nanon amang burun tu pada dina persabok kinani so ini matang sik asiana doron abang pasaha matuo kondorong urang asam kiat tujulon narion mamaso-maso amat pa nomor 2 di bata Tuhan mo sa luhut na paparan ni amang baruko doon na baruko na hinan tari mo to ulos godam na sa pulo lebar ma yang gosan habi si Badua marga Hutabaran ulos kami so kapaparan namang buru namion tayo namang naumbar besi Dari anak kami.
pujian ni amang borukon. Pita-pita kuma itu amata nomor 2 di bata. Anggia matujulon narion di paturu di bata biho siroka mitondi. Anggia masawang na hudokon na parjulo ng kaningan ido. Anggia maju masyan na jorok makira siyan na daw. Siroka mitondi tujuluan narion. Asa adong laudo hamo bertukar pikiran. Tujuluan narion lapature-turehon angkang keluarga. Di son hubuan itu hasian ulos di tanggorapu. Anggia batutu herbang ma tangan di jahuban alo masuk-masuk ho tujulan narion. Asa di batulus angkan asinakapan ni roham. So manangin ang pinikaran ni roham. Ito kuwa kami pe ulos sama dito dia pala dia pali partikian non. Di parujung bulu niya mang guru nanya las maroham da itu ra. Las marohan di badamu. Las ma nang rohan itu tim. Begitu Unang jomoro-toro para teto kamu bisa gitu. Lai pre di huguari ho dia pala di partikian non. Patera kamu di sida unang gawi terkanggu ya. Anak dia nak boruku doh, bodoh kita masih gua. Alisa berlubung mata dim tujuan dari orang. Anggia matututang yang kami hula-hula marka buta barat. Anggia malai di pasurakot debata mau tu hojo tujuan dari anak doh boru nagabi. Dongamu saur matua. Asa marura mau tu toru merbuduk ko tu kijam perdakah ho tu siamun perdakah ho nang tu siamun. Asa dorong nami masukon saur ne matu itu ho lai doh to itu. Ya nak ko itu doh to lai. Dapotan apa bagana lomang dia tuan tu toru tu dapotan pol natio. Asa lomang masih dijual lomparan ya amang boruko doh na boruko na hinan. Asa didok na tua-tua asa bangga main tiap di rumah tu gua mabag di sopo. Dong magabi amang buruk kunahinan doh amang buruk ko doh na buruk kunahinan. Agi amatutang yang kami tomata nomor 2 di bata. Gabi mahamu po paranak kano poso. Sama gumay na wujud tutongan ni Davia. Tutu dia mutu di sa luhuk na mga langka sa tusima dapo. Juga saat mapartikian na namang baru ako sudah mga mutu kami. Mau dati matutu dia. Elamu di lang pinasa mo Tuhan. Ata nauli ata nadenggan. Anggia matutu macam kepartot yang dami isapot Tuhan tame di dunia na tutong di hami sa loob na paparan na tarluboy na diyak kaderemo. Laos ko sa tamo ulos na gatsang ulos na rapi. Anggia mato tujuan na rin si gatsang umul kami jala si torok pinapar tutiki ari-ari na ng ron. Raja nangi tulang nagtulang nawasa Monutukti. Alay marmuhamin, ano na dyan iya na burung na hinan. Ima, opu orisaburi, buru tabarati. Nungma, upay, yang ditulang. Siang, tano perserahan. Ima kota siantar. Huwag kami, tubo na pasugito. Asa sada, neon. Helamon do burumi laos amale tikyom marajanami huwag kami dainangi tuba tu nabi turi na marlapis na pinadumuli ay tiyo laos isang marajanami pasapang nami adat naupar adat parsa rumagwaon ni na burumi itulang tuamu rajai hula-hula nami Kuta Barat. Sekarang di Raja nami tumat jelas perhana nami dimajalo di Harorono dia jual-jual dulu kami akayan aku mau udah karena salpu tuk kumurang kami alai
Basa pada jauh Yoloy makatangangu tulang di pasahati Tuhani salut na tarulil tuang kabirana Raja Nami tak sudah pulih na susah jadi dia tak sudah ada doa nape si patupal na susah dia dito na ni tua nami na perjoloi ia matua makan matua tamama panak kokong si Raja hula-hula Marta Malianas. Ada Raja Nami tak nama urusan aku Raja Nami. Molo tupe. Di pogo ni alam nami. Walau pihami yang Raja Nami. Tang nama urusan aku Raja Nami. 11 marang Raja Nami dan Carohami. Las di partikel doma pasatan nami. Jakbar na belgai. Bona Raja Nami Tuhamu tulang nami udah larang sino po kami Raja Nami asamor na kami nama noppa hula-hula damyo badanang na musik na partus Ibaligo din ng panuhapang di para ba do yang go panatapan do mual na tiyo. Kaya madihami hasa tadi las padu mo mamang studio sa susukurang Moliate man ituan, moliate man ang lihita sa luhut na. Kami siyan hula-hula sila lahi. Rodo kami amang buru. Marga na baban. Siyan siatar. Siya sidamani.
wasa udok siya sidamani iya anggo abangi doa akan na parjulun pahorsa jadi awa mangda na mau siya sidamani mahami no yang naroon alay mo lihat mali Tuhan di persaur matuaon ni layanami apa lagi bagas sa tikion boy do kami rosya sidamani alani do diha mo kami Tuhan sugok do manugoti na sugok ka jamoba berangkat tadi sejak sana sehat ko kami di so sana sehat ko kami naik kami saya mulai dari mana hutan di Tuhan adong doha kami na dua-dua dinas ni rohanami asa pula sebagai di dulu di pagirian oras doha buat kana marhamara itu buru hasian si pata moro puhatao kata kona lana helakku tanda pa naman ng beliau na baru pihanya na rotuson jay molo hui moti amang nasipi idong pikiri puru hasian alay kehendak tadoi tapi kehendak Tuhan lain sabar mahoy nangis sida sabar nami napahorasonon na sa rumatuaon kusukod do buru kubiga do ulus buru hasian pasipasahaton namin Bapak mong di mati persarumao to si persarumatuaon nila tulun na nasida lang mo itabay leku mangihut to mariho do songon mau ginamoro yate so manima jadi isoma Kuno kalamu mah kurang oh iya itu do ba Yan nyari di pudian niya mangboro na sa rumatuaon makirap sa naraw majusun na rumonok diak kaparsaulian diak kapaparan niya mangboro nami si pasahaton ni debata apa di pasabubuan tua diawara bintang diabingan nasida diak kamaktuak ko nakining nunga di pasahat nakining di parsaur matuaon ni amang koron diadat dot uhum nalaw si patopaon asa parbo di bos paruyatong di nasumarlaw di bota igop dohita di poda dan lupa lang dito na iya na pasahat kami tulu penakiningan si sarap pabayna mahami ang giat cupang ditikina ko di bulan na sirsir di arena pasahaton ni debata pasu-pasuna di paparan ni amang nami si sarap pabayna nabi kamang baru di si grabe tu alayang muhami siyang punguan sila isabungan sesada lubangat sesada lubur nami alay boto nami keluarga ni ito nami Neorisa takasdo burwa kuat doang ko dihami sesada ulaw dohami di si borong-borong alani molo pe ito nakinig siya nakamattua nami yang ulos herbang nalaw si jalong muna sa na herbang matangan ni debata molo siya kami dalang ni parbuay sakti parbuay seribu-ribu sakti madingin sakti matogo kapaparang matugit jangan nyari nagabi di cholo partogi di tonga-tonga sarang buat takas di pudi si paimao molo pe parbuay kumasak kami gatina di botokku lasmar ham siang atas nama pungguan di pasang pendahar dan nolina itu dah jadi semua ni mak sudah lasmar ham di tokku pirpok di bahu-bahu pacolongan pirmato di muna di panadi nonok saur matuaon di pasu-pasu di matamai marhite tanyang nakamat raja situlupan ni raja ni hula-hula si pasauton di mata kakas mahamuda potan pasu-pasu di dongani garopari pasahaton itu asa saat masuk saat buktian-buktian di Tigaras ya saat takas marti di pinogyo ini pangiduat tatu debata saya ditangi honai di pudian yang membaron sudah hamus si kacang umur leleng mangolu saat tu panggabian luhut mahita cuma lepar horasa marima mandoa malate las marhan kaparibam mate awa mangguru dia nak kaparibam dia doa-doa marhabut roha di parang ni pasar matuan ni 4 tahun. Jadi si ronokku ba gugumoy nang kanyang asaboy lumbo biak ka cita-citam biak ka taupon boy iya dalani hoate jadi hami paribam song gak kini boras piran non usala pami matu hoate ati susah diepe mas marwam song nama ngolupitangam Puro Batara Sakti. Ako pasaton. Adat mahami no ang manhitehon ulo sa tanggorapo to raja ni Boro nami apala di pagkasatipyon. Dahil masuri kami amang Laguna si Talasari na hami Rosia si Damani do hami. Asa sa mga tabo odo may. Mulate.
boleh tema. Nami doa kabarigam. Songonipe Omani Horisa Nasro Hamad Jalot. Adong songon hatadia tua songon mengkoi pasu-pasu. Ima diulos pasu-pasu ni di Batamar hite-hite hula-hula mon. Asa tikoma ingin belum nei matung rata-rata. Nungat kos kami raja ni hula-hulam. Mamasu-masu kamu raja di pangurun nami. Saya matama di Batamar na pasahaton pasu-pasu. Ina hata pasu-pasu na naing pasahaton nami tu kamu na. Dan pola margajan-gajan maka di kami dituki. Beha payo sohu. Huwag kasahatan na sumot dia. Oh, boy ba sa kami? Huli na. Nung nasabi sudah aka ulaw sa matuaw nila inamyok. Iba sa atami sa nasari hula-hula mo na markana sinarahi. Sa isarap na ito panggabihan sa lasahat. Sa akan dia mo. Huli na.